Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. у парку. Sa couverture à carreaux était étalée sous un grand chêne. Il y avait des sandwiches, des fruits et une limonade fraîche. Le chant des oiseaux remplissait l'air. Soudain, Marc trébucha sur une racine. Il tomba maladroitement, se tordant légèrement la cheville. Une douleur lancinante apparut aussitôt. Oh non, pas maintenant. Pensa-t-il. La cheville commençait à gonfler. Son pique-nique était ruiné. Il devait voir un médecin, c'était sûr. L'idée d'aller aux urgences le découragea. Les longues heures d'attente lui pesaient d'avance. Il sortit son téléphone, cherchant une alternative. Puis, il se rappela les consultations en ligne. C'était une option de plus en plus populaire. Il ouvrit une application de télémédecine. En quelques clics, il trouva un médecin disponible. C'était une femme souriante, le docteur Dubois. Marc activa sa caméra. Il essaya d'expliquer la situation, la cheville en évidence. Le signal était un peu faible sous l'arbre. Pouvez-vous répéter demanda le médecin. Marc refit son récit, cette fois plus fort. Le docteur Dubois posa des questions précises. Elle lui demanda de bouger son pied. Marc grimace, la douleur était là. Ça ne semble pas être une fracture, dit-elle. Mais il faut appliquer de la glace. Elle lui conseilla aussi du repos et un pansement compressif. Marc était soulagé de ne pas devoir se déplacer. La consultation n'avait duré que quinze minutes. C'était incroyablement pratique depuis le parc. Un rendez-vous traditionnel aurait pris la matinée entière. Cependant, il regrettait l'absence d'examen physique. Un médecin aurait pu toucher et vérifier plus précisément. C'était la limite de la télémédecine. Pensa-t-il. Pour les petits bobos, c'était parfait. Pour des problèmes plus graves, il préférerait la visite physique. Marc attrapa sa gourde d'eau froide. Il la posa délicatement sur sa cheville. Le pique-nique était sauvé d'une certaine manière. La technologie avait ses avantages, malgré ses imperfections. Il sourit, mordant dans un sandwich inachevé. C'était un dimanche ensoleillé. C'était une semaine soleil. Marc avait organisé un pique-nique au parc. Marc organisait un pique-nique au parc. Sa couverture à carreaux était étalée sous un grand chêne. Il y avait des sandwichs, des fruits et une limonade fraîche. Там були бутерброди, фрукти Le chant des oiseaux remplissait l'air. Soudain, « Marc trébucha sur une racine. »« Il tomba maladroitement, se tordant légèrement la Il tomba maladroitement, se tordant légèrement la cheville. Vpav, une douleur aussitôt. Oh non, pas maintenant. О, ні, тільки не зараз. Пенса тіл. подумав він. Ла шеві команси а гонфле. Щиколотка почала набрякати. Сон пікнік ете ruiné. Його пікнік був зіпсований? Il devait voir un médecin, c'était сюр. Він повинен був побачити лікаря, це було точно aux urgences le лежа. Думка про поїздку до швидкої допомоги його знеохотила. Les longues heures lui pesaient Довгі години очікування його обтяжували заздалегідь? Il son téléphone, cherchant une Він дістав свій телефон, шукаючи альтернативу. Puis, Il se rappela les consultations en ligne. C'était une option de plus en plus populaire. Il ouvrit une application de télémédecine. En quelques clics, il trouva un médecin disponible. За кілька кліків він знайшов доступного лікаря. Це була усміхнена жінка, доктор Дюбуа. Марк, са Марк увімкнув свою évidence. Він спробував пояснити ситуацію, демонструючи щиколотку. Le signal était un peu faible sous l'arbre. Сигнал був трохи слабким під деревом. Répéter? Можете повторити? Demanda le médecin. запитав лікарський. Марк рефі fois plus fort. Марк повторив свою розповідь цього разу голосніше. Le docteur Dubois posa des questions précises. Доктор Дюбуа ставила точні питання? Elle lui demanda de bouger son pied. Вона попросила його поворушити ногою. Марк Грімас. Марк скривився, біль був присутній. Ça ne semble pas être une fracture, dit elle. Це, здається, не перелом, сказала вона. Mais il faut appliquer de la glace. Але потрібно прикласти лід. Elle lui conseilla aussi du repos et un compressif. Вона також порадила йому відпочинок та компресійну пов'язку. Marc était soulagé de ne pas devoir se déplacer. Marc était soulagé de ne pas devoir se déplacer. La consultation n'avait duré que 15 minutes. La consultation n'avait duré 15 minutes. C'était incroyablement pratique depuis le parc. C'était incroyablement pratique depuis le parc. rendez-vous traditionnel aurait pris la matinée entière. Традиційний візит зайняв би цілий ранок? Cependant, il physique. Проте він шкодував про відсутність фізичного огляду? Лікар міг би доторкнутися і перевірити точніше. C'était la limite de la télémédecine, pensa il Це була межа телемедицини, подумав він. Pour les petits parfait. Для невеликих пошкоджень це було ідеально. Pour des problèmes plus grave, la visite physique. Для серйозніших проблем він би віддав перевагу фізичному візиту. Марк атрапа са гурде до фроде. Марк схопив свою флягу з холодною водою. Ілаза делікатморсь. Він обережно поклав її на свою щиколотку. Пікнік був врятований у певному сенсі. La technologie avait ses avantages, malgré ses imperfections. La technologie avait ses avantages, malgré ses imperfections. Il sourit, mordant. Il sourit, mordant. C'était un dimanche ensoleillé. Marc avait organisé un pique-nique au parc. Sa couverture à carreaux était étalée sous un grand chêne. Il y avait des sandwiches, des fruits et une limonade fraîche. Le chant des oiseaux remplissait l'air. Soudain, Marc trébucha sur une racine. Il tomba maladroitement, se tordant légèrement la cheville. Une douleur lancinante apparut aussitôt. Oh non, pas maintenant. Pensa-t-il. La cheville commençait à gonfler. Son pique-nique était ruiné. Il devait voir un médecin, c'était sûr. L'idée d'aller aux urgences le découragea. Les longues heures d'attente lui pesaient d'avance. Il sortit son téléphone, cherchant une alternative. Puis, il se rappela les consultations en ligne. C'était une option de plus en plus populaire. Il ouvrit une application de télémédecine. En quelques clics, il trouva un médecin disponible. C'était une femme souriante, le docteur Dubois. Marc activa sa caméra. Il essaya d'expliquer la situation, la cheville en évidence. Le signal était un peu faible sous l'arbre. Pouvez-vous répéter demanda le médecin. Marc refit son récit, cette fois plus fort. Le docteur Dubois posa des questions précises. Elle lui demanda de bouger son pied. Marc grimace, la douleur était là. Ça ne semble pas être une fracture, dit-elle. Mais il faut appliquer de la glace. Elle lui conseilla aussi du repos et un pansement compressif. Marc était soulagé de ne pas devoir se déplacer. La consultation n'avait duré que quinze minutes. C'était incroyablement pratique depuis le parc. Un rendez-vous traditionnel aurait pris la matinée entière. Cependant, il regrettait l'absence d'examen physique. Un médecin aurait pu toucher et vérifier plus précisément. C'était la limite de la télémédecine pensa-t-il. Pour les petits bobos, c'était parfait. Pour des problèmes plus graves, il préférerait la visite physique. Marc attrapa sa gourde d'eau froide. Il la posa délicatement sur sa cheville. Le pique-nique était sauvé d'une certaine manière. La technologie avait ses avantages, malgré ses imperfections. Il sourit, mordant dans un sandwich і на Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.